Evet, merhaba. Cross yöntemi sabit sıcaklığı etkisi bir daha inceleyelim arkadaşlar. Donc voilà, nous allons étudier la méthode de Cross, cette fois-ci avec effet thermique constant. Alors, supposons que nous avons une poutre de cette manière. Böyle bir şekilde, kirişimiz var düşünelim. Eğer sabit sıcaklığı varsa bu kiriş arkadaşlar nasıl davranacak? Sıcaklık sabit, sıcaklık etkisi varsa arkadaşlar kirişimiz ne yapacak? Uzacak. Değil mi? Bu kiriş tamamen burada gelecek. Bu da burada gelecek. Donc si nous avons un effet de chaleur constant, alors qu'est-ce qui va se passer? Eh bien, notre poutre va s'allonger. Alors ce qu'il faut savoir, c'est que lorsque une poutre est soumise à un effet thermique, alors celle-ci subit une déformation. N'est-ce pas? Lorsque l'effet thermique est constant, la poutre va évoluer uniformément dans les deux sens. O zaman kirişimiz bu şekilde olur arkadaşlar. Bu kiriş tamamen burada gelecek. Tamam. Burada gelecek. Değil mi? Şurada ne olur? Burada B noktamız. Şurada B üstü diyelim. Burada da arkadaşlar aynı şekilde A uzayacak. Tamam. O zaman şöyle bir kirişimiz söz konusu olur. Evet, şurada da arkadaşlar A üstü. Kirişimiz arkadaşlar ne kadar uzamış? Delta kadar uzamış. Donc notre poutre s'est allongée de combien de mètres? Eh bien, notre poutre s'est allongée de delta mètres. Evet, uniforme olduğu için, puisque nous avons dit que nous avons un effet thermique uniforme, donc ici nous avons o zaman burada arkadaşlar delta B, peki ne eşit? Delta B eşit delta A. Tamam, burada da delta A eşit delta B. Niye? Çünkü bir sabit uniform sıcaklığı var. Tamam. Ne kadar B değiştirecek o kadar A değiştirecek, kusacak. Tamam. Şimdi bu da arkadaşlar bakın niye B'miz hareket ediyor? Niye? Çünkü burada B'deki herhangi bir X reaksiyonu yok. Değil mi? X yönündeki herhangi bir reaksiyon olmadığı için ne demek peki? B noktamız hareket edebilir. Yani X'in doğru hareket etmesi olur. Bu da A'daki herhangi bir kuvvet olmadığı için X üzerinde herhangi bir kuvvet olmadığı için ne demek? A'miz hareket edebilir. Doğru mu? Donc ici le point B il peut se déplacer sur l'axe X. Pourquoi? Parce que on n'a pas une réaction sur X qui va empêcher le déplacement. Tout comme si on n'a pas de réaction qui va empêcher le déplacement. Tamam mı? O zaman bir daha kiriş alalım. Evet, kirişimiz şimdi şöyle bir kirişimiz var. Bir sabit sıcaklık olduğu için ne demek peki? Kiriş arkadaşlar bir hareket edecek, değil mi? Donc nous avons cette fois-ci ici on a une articulation et là nous avons un appui simple. Yani burada arkadaşlar dikkat baktığınızda şurada baktığınızda ne olur peki? Şurada bir AX var, doğru mu? Bir AX var, bir de bir AY var. Şurada A'yı var. Burada sadece ne var? Burada sadece B'yi. Yani ne demek arkadaşlar? A, B kirişinin burada bu tarafa doğru hareket edemez. Niye? Çünkü bir AX kuvvet var. Bu kuvvet arkadaşlar A sola doğru hareket etmesini engelliyor. Doğru mu? O zaman şurada bu tarafa doğru hareket edemez. Donc le point A, puisque nous avons ici une réaction AX, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que le point A ne pourra pas se déplacer vers la gauche parce que nous avons la réaction qui va, on a AX ici qui va réagir contre le déplacement sur X de ce côté. Donc o zaman reaksiyon yazacak olursak bir deformasyon yazacak olursak nasıl gibi olur? Donc si on écrit la déformation, alors on aura simplement une déformation comme ça. Bu şekilde bir deplasman olur. Niye? Çünkü arkadaşlar burada B üssü. Tamam. Çünkü arkadaşlar B noktamız ne yapabilir? B noktamız hareket edebilir. Değil mi? X yönündeki hareket edebilir. O zaman şurada ne oluyor? Peki şurada bir delta B hareket oluyor. Tamam. Delta B. Şimdi şurada delta AB diyelim, değil mi? O zaman burada bir delta AB hareket eder, değil mi? Bu kiriş hemen uzayacak. Burada gelecek, değil mi? Burada gelecek. O zaman hangi deplasman? Deplasman AB oluyor. Doğru mu? Burada bakarak hemen bir şey söyleyeyim. Şimdi burada arkadaşlar bakarak
Alors, donc je disais que ici, le déplacement là, alors c'est le déplacement AB. Pourquoi? Parce que nous avons la poutre AB qui se déplace, qui vient ici, n'est-ce pas? Donc voilà un peu. Maintenant, ici, si on veut déterminer le déplacement AB, et bien AB il des chemins et ça peut dire que l'autre sac. Ok. Il y a des chemins s'il gibi alors, et bien delta AB yazala pour d'alcachlar et delta AB néoloura. Le déplacement AB serait égal à quoi? Eh bien, on a besoin du déplacement que subit toute la poutre. Donc, on doit prendre en compte le déplacement vers la gauche et le déplacement vers la droite. Tamam. O zaman soldaki déplacement bir de A'daki ya değiştirme. Evet, almamız lazım. Ne demek peki? Delta AB eşit delta A artı delta diyorum, A yazıyorum. Evet. Delta A plus delta B. Değil mi? Biz ne dedik? Delta A eşit delta B. Donc delta A égale à delta B. O zaman delta AB peki ne olur? 2 delta A eşit 2 delta B. Değil mi? Donc delta AB, on peut le calculer de cette manière-là. N'est-ce pas? Maintenant, voici comment je peux trouver le déplacement ici. Et là, le déplacement, ici, le déplacement AB, şurada AB déplacement sadece ne var? Sadece bu déplacement var. Burada kiriş hareket etmedi. O yüzden biz sadece bunu alacağız. AB kirişimiz ne kadar déplacement yaptı? Bu kadar déplacement yaptı. Notre poutre AB s'est déplacé de combien de mètres? Eh bien, il s'est déplacé de ceci, n'est-ce pas? Donc, aussi simple que ça. On peut également avoir l'encastrement. Encastrement varsa, bir daha bakalım. Evet. Encastrement varsa, si on a l'encastrement, burada encastrement olduğu için kaç tane tepki var? Şurada. Dans la combien de réactions, nous avons ici x'nin tepkisi var. Nous avons la réaction sur x, n'est-ce pas? Y'si var. Bir de moment var. Doğru mu? Bir de moment var. Burada arkadaşlar bu kiriş eğer deplasman sıcaklık dolayı deplasman yapacak olursa nasıl gibi olur? Alors si cette poutre doit se déplacer, elle va se déplacer de cette manière. Bu şekilde bir deplasman olur. Değil mi? Şurada arkadaşlar B noktamız. Buradan buraya kadar şu mesafe, buradan buraya kadar bu mesafe ne oluyor? Tamam bize. Bu mesafe delta AB oluyor. Tamam. Delta AB oluyor. Çünkü burada arkadaşlar kiriş şurada hareket edemez. Niye? Çünkü burada bir encastrement var ya. O zaman sıcaklık dolayı bu kiriş arkadaşlar sadece şu tarafa doğru hareket edecek. Donc cette poutre ne pourra pas se déplacer de ce côté. Pourquoi? Parce que bien là nous avons un encastrement. Donc la poutre va se déplacer de cette manière. Alors on va prendre un autre exemple. Bir daha örnek alalım arkadaşlar. Bir daha örnek alalım. Şöyle bir örnek. Evet. Burada arkadaşlar déplacement varsa. Peki nasıl olur? Si on doit avoir le déplacement ici. Alors nasıl olur arkadaşlar? Şöyle bir déplacement söz konusu olur. Sıcaklık sabit olduğu için ne demek? Şu tarafa yani bu eleman arkadaşlar uzayacak, doğru mu? Burada da uzayacak. Bu da ne yapacak? Bu da uzayacak. O zaman déplacement varsa arkadaşlar şöyle bir déplacement. Alors ici si on a un déplacement, eh bien on aura quelque chose qui va se ressembler à ça. N'est-ce pas? Et là, il va ici il va venir il va faire ça. Tamam. Ve burada bu şekilde bir déplacement olur. Doğru mu? Niye arkadaşlar? Çünkü bir sıcaklık, sabit sıcaklık var. Doğru mu? O zaman BC ne yapacak? BC uzayacak. Şimdi bu sefer B üssü burada. C üssü burada. B bu da ne yapacak arkadaşlar? Bu da uzayacak. Aşağı doğru gelemez. Doğru mu? Aşağı doğru gelemez. O zaman sadece yukarı doğru çıkar. Burada uzadığın için arkadaşlar o zaman A noktamız tamamı burada gelecek. Burada da tamamı burada gelecek. Tamam bu şekilde. Donc bakışın le sens d'observation ne change pas. Tamam. Bakışımız değişmiyor. Tamam. Donc si on a un effet thermique constant, et bien qu'est-ce qui va se passer? Très simple. La branche BC va se déplacer uniformément. Donc, vous voyez que BC se déplace à gauche tout comme à droite. Donc, le point B va se trouver là et le point C sera ici cette fois-ci. Maintenant, puisque normalement le point B il est quelque part ici et le point C est quelque part là. Et puisque A, B également va également se déplacer
Donc, puisque nous avons un appui, on a une réaction sur Y, ça veut dire que cette branche ne va pas se déplacer vers le bas. Donc, elle va se déplacer vers le haut. Donc, du coup, si cette branche se déplace vers le haut, bien, ça veut dire que le point B qui était censé être là, il sera soulevé, il viendra en haut, et là également pareil. O zaman arkadaşlar moment mise burada dolayı ne oluşturacak arkadaşlar? Kirişimiz bir moment oluşturacak. Pourquoi? Parce que ici, nous avons à cause du déplacement, puisque notre branche s'est déplacée, alors qu'est-ce qui va se passer? Eh bien, notre branche va créer un moment. Alors, quelle est la branche qui crée le moment? C'est la branche qui s'éloigne de son plan. Burada arkadaşlar AB baktığımızda AB bir yatay eleman oluyor. Deplasmandan sonra arkadaşlar aldı nasıl oldu? Şimdi bu düşey eleman pardon. Şimdi AB bir daha artık düşey değil. Şimdi bir deplasman oldu. Ne kadar deplasman yaptı? Bu kadar deplasman yaptı. Şurada bir theta diyelim. Burada arkadaşlar şu mesafe bir theta B diyelim. Burada da evet. Burada bir theta C diyelim. Ne kadar Y değiştirmiş? Theta B'ye kadar değiştirmiş. Notre branche AB a quitté le plan vertical de combien de mètres de delta B? O zaman nasıl döndürmüş? Bu şekilde döndürüyor. Doğru mu? Burada bir moment var. Tamam. Bu moment şuradaki moment AB nasıl olur? 0. Ici, le moment AB égale à 0, parce que nous avons un appui simple, donc il n'y a pas de moment. Alors là également, nous avons ici un moment. N'est-ce pas? Et ici, on a le moment, moment BA. Nous avons le moment ici BA, parce que là, c'est un encastrement d'après la méthode de Gauss. Alors, ce moment, il tourne dans le sens anti-horaire. Ça, tersin olduğu için bu moment bir negatif moment. Şimdi burada bakalım arkadaşlar. Bu sistem nasıl döndürmüş? Bu şekilde döndürüyor. Doğru mu? O zaman şurada ne var? Bir DC moment. On a le moment DC. Alors ce moment est dans le sens horaire. Saat yönü olduğu için pozitif bir moment. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bu da bu şekilde döndürüyor. Bu da hangi moment gibi? Peki şurada moment CD. Moment CD. Saat yönü olduğu için bir pozitif moment oluyor. Tamam. Biz bu şekilde arkadaşlar yazıyoruz. Şimdi bakalım. Alors comment maintenant on va écrire les formules du momentler nasıl gibi yazıyoruz. Moment bu şekilde yazıyoruz. Alors on va écrire les formules du moment. Alors les moments dus au déplacement. Déplacement dolayı arkadaşlar momentimize. Eğer iki ucu enkastre ise bunu zaten geçen son yaptığımız video bahsetmiştik. Çökme dolayı aynı şey arkadaşlar. O zaman iki ucu enkastre ise donc dans les vidéos précédentes, nous avons expliqué déjà comment on écrit les différentes formules des moments. Lorsque nous avons, on a deux cas, lorsque nous avons une poutre encastrée de deux côtés ou encore une travée encastrée de deux côtés et lorsque une travée qui est encastrée d'un seul côté. O zaman şöyle yazalım. Moment AB ne olur? Moment AB zaten yok. 0 olur arkadaşlar. Çünkü burada sabit mesnet ya o zaman 0. Là c'est 0 parce qu'on a un appui articulé, il n'y a pas de moment. Moment B. Moment BA ne olur peki? Burada bir şey oluyor arkadaşlar. Burada ne oluyor peki? Bir encastrement oluyor. Doğru mu? Ici nous avons un encastrement. Yani nasıl gibi alalım? Ici nous avons un encastrement. Donc ça veut dire que nous avons encastrament'teki momentimiz var. Encastrement ana moment. Ne dedik? Bir sağ tersini olduğu için negatif oluyor. Bir ucu şurada enkastre, burada enkastre değil. O zaman ne oluyor peki? 3 I bölü L kare çarpı ne dedik? Çarpı delta. Tamam. Burada moment AB olduğu için o zaman comme c'est le moment AB. O zaman burada ne yazmamız lazım? LBA yazmamız lazım. Tamam. Şimdi delta ne demek? Hangi delta burada arkadaşlar söz konusu oluyor? Alors, delta, c'est quel delta? Delta, c'est le delta combien notre branche AB s'est déplacée de son plan vertical, il s'est déplacé de delta B. Ne kadar arkadaşlar yer değiştirmiş? Delta B'ye kadar değiştirmiş. O zaman burada delta B yazıyoruz. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar biz moment deplasman dolayı bu şekilde yazıyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar. BC herhangi bir moment var mı? Değil. Herhangi bir moment yok. Niye? Çünkü C nasılmış?
deplasmandan önce bir yatay eleman oluyormuş. Deplasmandan sonra hem de bir yatay eleman. O zaman bir şey değişmedi. Bizimki BC moment 0. Le moment BC égale à 0 parce que avant BC était horizontal, comme ça, horizontal. Après le déplacement dû à l'effet thermique, eh bien, qu'est-ce qui s'est passé? BC est toujours horizontal. O zaman moment BC yazmıyoruz. Şurada moment BC eşit moment CP. Burada da eşit 0. Tamam. Şimdi moment CD alalım. Maintenant on va écrire le moment CD. Moment CD peki ne eşit arkadaşlar? Moment CD moment CD ne eşit? Evet, şurada saat yönü olduğu için pozitif. Comme nous sommes dans le sens horaire, donc c'est un moment positif ici. Nous avons encastrement, iki ucu encastré olduğu için o zaman alt i bölü L CD karesi çarpı delta. Tamam. CD arkadaşlar ne kadar uzamış? CD ne kadar uzamış? Delta C kadar uzamış. La branche CD s'est éloignée de son plan vertical de combien de mètres? De delta C mètres. O zaman şurada delta C yazmam lazım. Bu aynı zamanda peki ne eşit? Bu aynı zamanda arkadaşlar eşit moment, ikisi aynı. Bu aynı zamanda eşit moment DC. Bu da eşit moment DC. Çünkü ikisi bir pozitif moment oluyormuş. Doğru mu? Evet. O zaman momentli arkadaşlar biz bu şekilde yazıyoruz. Bir daha örnek alalım. Ama bir daha örnek almadan önce şöyle diyelim, söyleyeyim. Bu momentleri arkadaşlar doğru yazdık. Şimdi déplasement nasıl yazıyoruz peki? Déplasement nasıl yazıyoruz peki? Alors comment on va écrire le déplacement? Déplasement genel formül arkadaşlar şöyle diyelim. Déplasement genel formül déplasement déplasement ij diyelim. Déplasement ij ne eşit? Gamma T çarpı L çarpı T derecesi. Burada şöyle yazalım. Şurada L'miz ne diyoruz? L, I, J diyoruz. Tamam. Çarpı T derecesi. Biz deplasman bu kadar basit. Deplasman bu şekilde buluyoruz. Tamam. O zaman deplasman ise delta AB ise eğer delta AB, ici, si on a le déplacement AB, donc on aura gamma fois le temps fois L AB fois T en degrés Celsius. Déplacement delta neyse delta delta CD ise delta CD nasıl diyoruz? Gamma T çarpı L CD çarpı T. Tamam. Bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Bu déplacement'ınız bu şekilde olur. Donc voilà comment on peut écrire les formules de déplacement. Evet. Yani ilk dediğimiz şeyler neydi? Alors qu'est-ce que nous avions dit? Biz şöyle dedik arkadaşlar. Deplasman A, B şurada. B'miz burada geldi. C'miz burada geldi. Tamam. Deplasman BC saplayacak. Donc si on calcule le déplacement BC, BC deplasman BC hesaplayacak olursak ne olur peki? Ne olur? Delta B alacağız. Donc si on calcule le déplacement BC, alors la branche BC s'est déplacée de combien? Attention, cette branche s'est déplacée à gauche tout comme à droite. Donc on va faire la somme. O zaman delta B artı delta C dememiz lazım. Niye? Çünkü arkadaşlar BC eleman sola doğru bir deplasman yaptı. Sağa doğru bir deplasman yaptı. Bu şekilde yazıyoruz. Eşit delta BC deplasman ne dedik? Deplasman eşit gamma T çarpı L. O zaman L BC oluyor çarpı T'miz. Değil mi? Şimdi arkadaşlar delta B ve delta C ikisi ne olur? İkisi eşit. Delta B eşit delta C. Doğru mu? Delta B égale à delta C puisque BC s'est déplacé uniformément. Donc o zaman delta B eşit delta C ise ya da olduğun için arkadaşlar peki ne oluyor? Burada sadece delta BC eşit 2 delta B
oluyor. Buna eşit gamma t. Donc on aura ici gamma t et bien fois L BC fois la température. Donc ça nous conduit à dire que delta B eşit ne? Eşit delta C. Burada da eşit 1 bölü 2 gamma t L BC çarpı t. Bu şekilde arkadaşlar delta B'miz bulmuş oluyoruz. Tamam. Alors pourquoi on fait ça? Parce qu'on aura besoin de delta. On aura besoin de delta C et on aura besoin également de delta B. Mais on sait que delta B égale à delta C. Evet. Şimdi bir daha örnek alalım. On va donner un autre exemple. Alors cette fois-ci on va considérer un parti comme ça. Şimdi arkadaşlar burada da bir sabit sıcaklık olduğu için sistem nasıl gibi davranacak? Biz bunun anlamaya çalışacağız. Donc si on a un effet thermique constant, eh bien, on sait déjà que la branche BC kısmı uzayacak, değil mi? La branche BC va s'allonger. Nasıl gibi uzayacak? Zaten burada arkadaşlar unutmayın. Ici nous avons quoi? Nous avons ici la réaction sur X et nous avons ici burada nous avons ici la réaction sur Y. Ici nous avons la réaction sur Y. Şöyle burada Y tepkisi var arkadaşlar. Şurada da ne var? X tepkisi. Bir de ne var? Bir moment var. Doğru mu? Şimdi BC'miz arkadaşlar BC nasıl uzayacak? Şu tarafa doğru gelemez. Niye? Çünkü bir engelleyen kuvvet var. Doğru mu? BC ne pourra pas venir de ce côté-là quand il va se déplacer à cause de la chaleur parce que là nous avons une réaction sur X qui va l'empêcher de venir de ce sens. Donc BC il va venir ici, n'est-ce pas? O zaman BC deplasmanı burada olacak. Doğru mu? BC deplasmanı arkadaşlar tamamı burada olur. Hemen BC deplasman bu tarafa doğru gelecek. Tamam. Şimdi AB bakalım. On va regarder alors AB. AB, quand il va se déplacer, il ne pourra pas se déplacer vers le bas. Pourquoi? Parce que nous avons une réaction ici vers le bas qui va empêcher la branche AB de descendre. Donc, il va faire quoi? Il va simplement se déplacer vers le haut. Donc, le point B, şimdi AB baktığımızda A aşağı doğru çökemez. Çünkü bir deplasman, bir kuvvetimiz var. Değil mi? Bu kuvvet deplasman karşı oluyor. Doğru mu? O zaman AB kısmı deplasman yaparsa nasıl olur? Sadece burada gelecek. Doğru mu? Burada gelecek yani. B noktamız burada olur. Burada bir nokta var. Burada bir nokta var. O zaman bu noktalar birleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Nasıl gibi? Hemen burada geldi. O zaman B noktamız burada olur. Doğru mu? Donc, lui, il va se déplacer pour venir là. Et là, il va se déplacer pour venir ici. Donc, je cherche l'intersection entre les deux. Je trouve ce point. Tamam. O zaman B noktamız nerede olur? B noktamız burada arkadaşlar. Şöyle. B noktamız burada olur. Tamam. Şurada B üssü diyelim. B üssü ise burada nasıl gibi davranacak? Evet. Donc, ici, on aura un comportement de ce genre. Tamam. Et là, bien sûr, on a notre branche BC, donc qui, puisque là, elle s'est allongée, donc elle sera maintenant comme ça. Tamam. Donc, bu şekilde olur. Evet, o zaman bakışınız dikkat ediyoruz arkadaşlar. Burada ne olur peki şurada C üssü. Donc, nous avons ici notre C'C üssü burada oluyor arkadaşlar. Deplasman dolayı sistem bu şekilde oluyor. Evet. Momentleri yazalım. Ici nous avons le système qui se déplace de cette manière. On a un moment şurada moment AB. Saat tersini olduğu için negatif. Nous sommes en ressource anti-orange c'est négatif. D'après la méthode de Crossa. Le moment BA moment. Burada arkadaşlar hangi yön? Bu da şu tarafa doğru döndürüyor. Doğru mu? O zaman şurada da moment BA oluyor. Sağ tersin olduğu için sonuç anti-horaire negatif. Değil mi? Şimdi moment BC var mı arkadaşlar? Alors, est-ce que nous avons le moment BC? Alors, ici, en l'occurrence, le moment BC n'existe pas. Pourquoi? Parce que la branche BC, elle était comment avant? Elle est horizontale. Et après, le déplacement, elle est toujours comment? Elle est toujours horizontale. B'miz, B noktamız deplasmandan önce yatay oluyormuş. Deplasmandan sonra bir de hem de yatay oluyormuş. O zaman moment BC iç moment BC'deki iç moment yok.
Evet. Ama dikkat et arkadaşlar, şöyle bir şey var. Burada ne oluyor peki? Şurada bir deplasman olmuş. Doğru mu? Şurada bir deplasman oldu. Öyle bir şey olur mu? Öyle bir şey olmaz. Niye? Çünkü deplasman arkadaşlar deplasmamız ne diyelim? Ne söyleyeyim? Deplasman arkadaşlar mesnetler arkadaşlar deplasman edemiyorlar. Sadece elemanlar ediyor, değil mi? Donc ici, alors on a le déplacement de quoi? On a le déplacement de la branche. Donc cette branche-là s'est déplacée. Plutôt l'appui s'est déplacé. Bu mesnet deplasman yaptı. Tamamı burada geldi. Değil mi? Arkadaşlar böyle bir şey olmaz. Niye? Çünkü biz deplasman x üzerindeki sadece oluyor. Değil mi? Bu kısmı uzamış. Tamam uzamış ama yukarı doğru çıkmıyor. Donc ça, cette branche s'est allongée, n'est-ce pas? Mais ne sort pas. O zaman şöyle ben bir yanlış bir analiz yaptım. Tamam. Yanlış bir analiz yaptım. Şurada alors ici le déplacement il sera comment? Hemen şurada bu şekilde arkadaşlar bir deplasmanımız oluyor. Doğru mu? Bu şekilde bir deplasman oluyor arkadaşlar. Evet, sistemimiz bu şekilde davranacak. Burada bak işlemimiz burada. Tamam. Donc voici comment sera le déplacement de notre système dû à la chaleur. Evet, şimdi moment BA moment var mı arkadaşlar? BA moment nasıl kaldırıyor? Bu şekilde kaldırmış. O zaman şöyle bir BA moment var. Bu moment BC. Şurada alana BC, c'est la branche BC. Buradaki moment BC. Hangi yön? Saat yönü olduğu için positif moment. Nous sommes dans le sens horaire, donc on a un moment positif tout simplement. Alors, on va écrire le moment ici. Moment l'eriaz alan burada. Moment AB moment AB aynı zamanda eşit moment BA. İki ucu kasre, o zaman ne dedik arkadaşlar? Saat tersini négatif, sens anti-horaire négatif, donc on a moins 6. Alors EI, nous avons ici delta divisé par, c'est le moment AB, donc nous avons ici L AB au carré fois le delta. Alors ici c'est quel delta? Burada hangi delta peki? Bu delta, bu mesafe. Delta mesafemiz var. Tamam. Bu delta mesafe arkadaşlar delta BC oluyor, değil mi? Şurada delta BC. BC kısmı uzaması delta BC. O zaman donc nous avons delta BC. Pourquoi? Parce que c'est l'allongement de la branche BC. Ça là, c'est l'allongement de la branche BC. Donc nous avons ici delta BC. Avec, alors delta BC, il serait égal à quoi? Eh bien, delta BC, on a dit que delta égale à gamma T fois L. Donc on a LBC fois la temperature. Deme. Delta bu şekilde yazmış olduk. Evet. Şimdi burada arkadaşlar ne var? Şurada da bir yüksekliği var. Doğru mu? Bu yüksekliği hangi yüksekliği? Yani şurada AB kısmı uzamış. Buraya kadar geldi. Değil mi? B noktamız buraya kadar geldi. O zaman burada AB kısmı uzaması. Donc nous avons ici l'allongement de la branche AB. Donc o zaman şöyle diyelim şurada evet. Burada ne diyelim arkadaşlar? Tamam. Delta AB diyelim. Doğru mu? Delta AB diyelim burada. O zaman moment BC yazacak olursak, si on écrit le moment, alors le moment BC, le moment BC est sur égal à quoi? B ou du encastré. Le point B est encastré et là il n'est pas encastré, donc on a 3. Alors nous sommes dans quel sens? Le sens du point BC. BC il tourne comme ça, sens anti-horaire. Et pardon, sens horaire, n'est-ce pas? Saturn olduğun için positif bir moment. Saturn olduğun için positif. Bir ucu encastré, bir ucu sabit o zaman 3 I bölü LBC. Karesi çarpı delta. BC kısmı ne kadar uzamış? Ne kadar uzamış? Bu kadar. BC kısmı, B noktamız burada geldi. Burada geldi. O zaman BC kısmı ne zaman ne kadar uzamış arkadaşlar? Hemen burada oluyor. Doğru mu? Bu kadar uzamış. Delta AB. Le point, la branche BC s'est éloignée du plan horizontal de combien de mètres? Il s'est déplacé pour venir jusqu'ici. Donc là, c'est combien? Delta AB. O zaman şurada delta AB demem lazım. Evet. Donc si on écrit delta AB, il serait égal à quoi? Gamma T çarpı L AB bölü
T yani sıcaklık. Evet arkadaşlar. Biz yer değiştirme sıcaklık, uniform sıcaklık dolayı arkadaşlar hemen mantık anlatmış oldum. İnşallah sorular çözmeye başlayacağız. Donc voilà comment il faut comprendre le déplacement dû à la chaleur. Ce qui est important, il faut connaître la formule. Il faut connaître la formule du déplacement et comprendre le phénomène, comment le système se déplace suite à un effet de chaleur uniforme. Si on a l'effet thermique uniforme, le système se déplace uniformément. Il faut comprendre le concept des réactions. Lorsque j'ai une réaction ici, ça veut dire que ce système ne peut pas se déplacer de cette manière en bas. Non, impossible. Quand j'ai une réaction sur X, le système ne peut pas se déplacer sur X, donc c'est impossible. Evet arkadaşlar, umarım fayda olmuş. İnşallah haftaya kadar görüşürüz. Donc on se dit à très bientôt dans un prochain cours.